نخاف من المي. نجوى كرم صوتي وصلنا ل 11 و23 دقيقة، ما زلنا مواصلين معكم في الويكاند حتى النص النهار. السلام عليكم انتم اللي التحقتوا بينا في الاستماع، ونحب نرحب بضيفتي منال حرادي. دونك باش نحكيو على جمعية الكافيات التونسية المتحدة. مرحبا منال. يعيشك صافا لاباس؟ صافا لاباس. مهم برشا نحكيو على الكفاءات التونسية، ومهم برشا اللي نلقاو جمعية تعنى بهم. دونك هذايا معناتها المهم في الحكاية الكل. دونك نحكيو شوية على الجمعية، نحاولوا نعرفوها دونك لوبجيكتيف نتاعها، ونحكيو زاد على ليزيفينمون اللي تعملوا. هات نبداو نعرفوها جمعية الكفاءات التونسية المتحدة. ميرسي أسامة، ونشكرك على الفرصة هذه. دونك جمعية تونسية الكفاءات المتحدة، Talent Tunisien Uni, l'abréviation c'est TTU, créée le 11 octobre 2016. الفوكس معناتها الجمعية هذه سي لو كابيتال هيومان اللي هو فريمون لا ريشيس ماجور نتاع تونس. الهيستوريك نعطيك شوية هيستوريك على الكرياسيون نتاع الجمعية. دونك depuis maintenant envers qu'à 2015, il y avait un groupe de exécutifs, talents tunisiens, seniors qui sont partout dans le monde, qui sont regroupés في Vienne. Et la question majeure, كيفاش نجموا نعاونوا تونس. Donc, puisque c'est des personnes qui ont fait, qui m'ont connu leur parcours, d'accord, leur parcours professionnel, ils savent vraiment qu'est-ce que what it takes, on dit en anglais, pour atteindre, pour devenir une sommité, ou elle pour être compétitif sur une échelle nationale et internationale. Donc l'année معناتها هي جت معناتها لما ما بين كفاءات تونسيه قالوا علاش لا ما يكونش فما اسوسياسيون معناتها تلم الناس الكل، تلم الكفاءات التونسيه اللي موجوده لبرا ديجا ولا الداخل زوز مع بعضهم. Premièrement معناتها مش لما انفورميل، سيتي ان فورم معناتها في فيين، والكرياسيون تاع لاسوسياسيون هذه سيتي ان دي اوتبوت نتاع الميتينغ دو فيين. اي بي سي الكفاءه التونسيه كان في تونس والا خارج تونس، المهم تونسيه معناتها خاطر سي با اون n'est pas limité le territoire. نجم انت تونسي وتنفع تونس كان في تونس والا ايور. Donc il y avait pas une limitation. La seule مش limitation mais disons condition كونك تكون معناتها تونسي. Et puis il y avait le forum معناتها نتاع الكرياسيون نتاع l'association هذيا début 2017. Le focus, donc une mission à rapprocher les talents et les leaders tunisiens afin de partager leur savoir-faire. نزيدوا نقربهم اكثر سورتو زاد العباد باش تعرفهم اكثر، تعرف على الكارير نتاعهم مسيرتهم، زاد هذا مهم برشا. Exactement, c'est très important خاطر برشا عباد ما تسمعش بيهم. Et surtout c'est un vrai talent مش يكون modeste، مش يكون très concentré معناتها على الباركور نتاعو، il fait du partage sans faire du bruit. D'accord. Là l'objectif aussi c'est pas faire du bruit mais c'est le partage. C'est vraiment avoir la possibilité de que je crois coopter de target Tunisian young talents et les aider aussi à faire un parcours excellent, à devenir des futurs leaders du pays ou hors le pays, à devenir des exécutifs dans leur job, mais aussi lorsque tu fais du coaching ou du mentoring, l'activité corps de l'association, tu fais épargner l'autre des fautes ou un faux chemin qui est le معناتها باش نزيد نفسر سورتو العباد اللي يسمعوا فينا باش نزيدوا نفهموا اللي راهو التجارب نتاعهم معناتها التوانسه الموجودين برا والكفاءات اللي موجوده لبرا مهم برشا نعرفوا معناتها التجربه نتاعهم، الاكسبيرينس نتاعهم، نظرتهم للاشياء اكيد مختلفه. دونك يعيشوا في دول معناتها بمختلف الثقافات، بمختلف معناتها الحاجات اللي يعيشوا فيها، الممارسات اليوميه اللي تختلف علينا نحن. معناتها مهم برشا انه نعرفوهم حتى كيفاش يعيشوا هما الخدمه نتاعهم، خاطر فما حتى دي سبيسياليتي وراك تعرف اللي فما توا معناتها نتعرفوا عليها. معناتها نقولوا معناتها التونسي هذا كيفاش يخدم في البلاصه هذيا معناتها. Oui, tu as raison. معناتها d'abord créer cette plateforme اللي هي كيوني معناتها les talents tunisiens هذوما، créer كيما نقولوا un framework de partage à travers هذوما les programmes de mentoring et de coaching. وقلت un point très important معناتها انا نشوف ان تونسي اللي هو une sommité dans un tel domaine لكن نشوف كان الريزولتا فينال
داكور ما نعرفش هو كيفاش وصل ما نعرفش كيفاش معناتها دو فاسون تكنيك ولا بسيكولوجيك لي تشالنج تحديات كما قلت انت الانتيغراسيون كولتوريل كونك تنجح في كولتور اخرى سي بوكو بلو ديفيسيل كونك تنجح لوكالمون سامحني هنا باش نقص عليك معناتها فما ان بوان انا سي نجيب زعفراني هو بريزيدون لاسوسياسيون توجور يقولوا سي دون لادي ان دو تونسيان زعما معناتها فما ديما نقولوا احنا 3000 معناتها civilisation etc. mais هذوك فما عطاو للتونسي كالخلطه كما نقولوا احنا نتاع كيم نتاع plusieurs cultures معناتها التونسي peut-être الوحيد انا جو فريكونت plusieurs cultures كيحكي انجلي ما تعطيوش اكسون او هذايا التونسيان يحكي تونسي alors que d'autres nationalités كيحكي انجلي ويحكي حاجه تقول هذايا مصري ولا سوري ولا mais le mix اللي عندنا في الادين خلينا حتى كي نمشيو dans d'autres cultures avec les moyens qu'il faut, avec le support qu'il faut, les Tunisiens excellent. Moi, je les aimerais sur un niveau académique très élevé. C'est un talent, c'est il est doué dans l'art, il est doué dans le sport, il est doué dans la recherche académique. فما توانسه معناتها نكلموهم ونحكيو معاهم ديجا معناتها تلقى مثلا الصباح كلمنا معناتها فوتوغراف موجود في اليابان معناتها عنده شهر معناتها قال لي نعم في دوكومونتير فما شكون في الافريق فما شكون في امريكا اللاتينو دونك حتى مختلف الثقافات حتى في المانيا معناتها المشكله نتاع اللغه ديجا الالمانيه لكن تلقاهم لي زيتيديون التوانسه معناتها قاعدين رواحهم طيارات معناتها ويتاقلموا في صار ديجا في المجتمع. Oui, en fait, c'est une question de volonté. D'accord. Femme volonté, un Tunisien, il يعرف روحه وين يحب يوصل. Je suis dans un environnement, نقرا l'environnement هذاك، نعرف شنو عندي معناتها أنا les حقوق وواجباتك مش تولي مش même si tu n'es pas un citoyen mais tu fais partie de la société. mais نعرف l'objectif نتاعي ونقرا les gaps اللي ناقصيني باش نوصل للobjectif نتاعي. نجم يكون لغات، نجم تكون réseau، نجم يكون une certification. Et à partir de là, commencer à chercher comment éliminer les gaps si par un learning personnel, si par trouver une association comme Tunisian Talents United, elle y fait des membres qui sont dans plusieurs domaines, l'énergie, l'R&D, la finance, la technologie, international relationships, etc. et intégrer des réseaux qui sont de façon volontaire, prêt pour partager, pour faire le mentoring. Et sachant que le mentoring, on ne va pas faire ton travail. D'accord. Mais par rapport à ton objectif, selon nos expériences, on va te guider comment arriver à un objectif. ثم حاجه اخرى ما نعرفش كان تشاطرني الراي اللي التوانسه كي يمشيوا لبرا صحيح معناتها في الخدمه ولا في القرايه دونك حتى الطموح يكبر معناتها يمشي على حلمه يمشي على ثنيه يمشي على اوبجيكتيف لكن من بعد مع عامين 3 سنين تلقى الحلمه نتاعو تزيد تكبر يقول لك علاش ما نكملش للاخر معناتها باش نوصل معناتها سورتو في معناتها ريشيرش معناتها تلقاهم معناتها يخدموا برشا في البحث العلمي ديجا. Je pense que c'est tout à fait normal si une personne vraiment elle est ambitieuse et dans un environnement compétitif. Donc quand peut-être tu es en compétition avec un environnement dans ta zone de confort, disons, d'accord. Tu te dans des environnements compétitifs, tu es en concurrence avec l'américain, avec le saoudi, avec l'émirati, avec le belge, avec le français, avec l'NES. Il est vraiment si on décide de quitter notre zone de confort, c'est vraiment qu'on a quelle volonté, on a objectif نحبوا نوصلوا له. Et puis exactement. Toi اللي هو يعمل فك لي بتي نقولوا احنا small wins. معناتها لي بتي زكي اللي يعطيوك الكونفيانس باش انت تكمل اوكي واتس نيكست. Et puis si tu trouves les plateformes surtout علاش نقولوا الريشيرش et développement معناتها مش تلقى des laboratoires équipés avec مش تلقى مواهب نقولوا الامكانيات باش تلقاها الامكانيات مي عندك معناتها لافونتاج عندك لا باز نتاع انت تا ناتور دو تونيزيان
Tu vois, si tu as les atouts pour exceller, نشكروا بلادنا ساعة على الباز اللي عطاتها لنا. معناتها on doit être conscient, معناتها presque la majorité نتاع les membres de TTU, on est le produit de l'éducation nationale. D'accord, mais بعد donc عطاتنا بلادنا الباز. قرينا المدرسة التونسية، المدرسة العمومية، ناس نجحت بمونسيون مشيت، ناس مش راهو زاده كما تنجحش من الاول بالقدام تنجمش تنجح من بعد. اشاكا صاك الوقت نتاعو، مي فو سافوار فريمون وقت يجيك لوبورتونيتي كابيتاليزي اكزاكتومون معناتها سور لوبورتونيتي هذيا avec un objectif clair, avec beaucoup d'efforts, beaucoup de hard work, mais زاده smart work pour que tu puisses arriver à ton objectif. ثم ديما سؤال يتسال للكافيهات التونسيه اللي هو كيفاش ينجموا يعاونوا بلادهم، معناتها هما موجودين صحيح لبرا يخدموا لبرا، كيفاش ينجموا يعاونوا تونس؟ لانه جمعيه الكافيهات التونسيه المتحده تنجم انها تكون الرابط المشترك ما بين انه الكافيهات التونسيه الموجوده لبرا تنجم تتعاون في تونس، تنجم بالمحاضرات اللي نجموا يعملوها، باللي ريونيون ينجموا زاد يجيو يعطيو فكره على الخدمه نتاعهم، على الكارير نتاعهم للزيتيديون. مثلا كما فما معناتها الاستاذ مروان قسنطيني ديجا ديما يجي لتونس وديما يحكي مع الشباب، دونك عديده من الكافيهات التونسيه باش ما نسميهمش باش ما ننساش. دونك لهنا ينجم تكون فما رابط انكم معناتها الحاجه هذه نجاوبوا عليه السؤال هذا. D'accord. En fait, c'est dans le cœur des valeurs de la mission de TTU. Déjà, qui chauffe l'historique dans les forums et les workshops de TTU. الرابط هذا نعملوا فيه في TTU à travers les forums et les workshops. اللي là, on peut, les experts ou les seniors de TTU font un focus sur un objectif, sur un thème bien spécifique. On a fait un forum à la capitale tunisien, un workshop à la capitale humain, on a fait un workshop à l'énergie, on a fait un workshop à Houston à l'entrepreneuriat, on a fait un forum novembre dernier à Marseille à la cultural mindset ou le breakthrough leadership. Et هذوما الملتقيات هذوما فيهم deux choses. D'accord. Un, c'est le partage de l'activité de TTU, les valeurs, les missions ou l'expertise des membres de TTU. Deux, lien qui m'a contacté le capital humain tunisien, مش كان في تونس كهو كما قلت لك عملناهم في تونس mais à travers nos membres زاده اللي هما de façon volontaire. مثلا في ويستون يافي مدام عايدة عرايسي هي معناتها founder و head نتاع bilateral US Arab Chamber of Commerce. Donc elle a pris le lead sur la préparation du workshop de Houston sur l'entrepreneuriat. Donc il y avait monsieur Nabil Felhi par exemple, c'est un membre, il a pris le lead sur la préparation du workshop في Marseille. قبله سيمونير بلطيفة، قبله monsieur Najib Zafrani, si Mohamed, etc. Selon leur expertise, à chaque fois il y a le focus على un thème, mais le plus important quand on استدعى وكفاءات تونسية مش هم حتى membre باش نعطيوهم هكا الاكسبوجر يجيو معناتها يحكي partage leur expérience, d'accord, leur parcours, comment ils ont fait, شنو هما les challenges, شنو هما معناتها شنو هما l'apprentissage اللي عملوه pour y arriver. Et là ça crée معناتها كيما قلت معناتها نفيدو التونسي، نعطيوه l'opportunité، نعطيوه البلاتفورم باش يعرف بروحه pour partager معناتها pour partager son savoir-faire. Et puis à partir de là on crée de nouvelles relations مع توانسة جدد كانهم في تونس ولا كانهم في الخارج. mais aussi سامحني à chaque forum نخرجوا des recommandations اللي هما كي اما des experts qui étaient présents في معناتها في les workshops هذوما، و les recommandations on les formalise, on les partage avec la société civile ou avec le gouvernement, معناتها les agences gouvernementales qui sont معناتها intéressées بالتيم هذيك. اي فوالا معناتها فور اي ميزور ساشون احنا جمعيه صغيره معناتها مازلنا كي بدينا 2016 ديبي 2017. دونك التشالنج نتاعنا هو تراست معناتها الثقه نتاع التوانسه. يعطيكم الصحه. في وقت صغير معناتها قاعدين تخدموا في خدمه كبيره برشا معناتها ديجا، خاطر تونس اليوم مهم برشا انه معناتها يسمع
قصص النجاح اللي موجودين برا معناتها باش نعطيوك شويه امل شويه مسؤوليه شويه تطلع خاطر احنا ديما وقت نحكيو ونشوفوا ناس ناجحه لبرا سيرتو توانسه نقولوا معناتها نحكيو كان على الريزلتا معناتها وصل البلاصه الفلانيه ولا خذ البري الفلاني اما ما نعرفوش المراحل كيفاش وصل معناتها ديجا فيها معناتها تحديات يمشي لبلاد غريبه يلقى روحه وحده انكادرومون يشد الصحيه خاطر فما معناتها باز معناتها راكم تحكيوا على معناتها ايامات فشل وايامات نجاح معناتها بيان سور معناتها مهم برشا نسمعوا هذا الكل. وي احنا نقولوا ما فماش سورتو في الورك شوب تيليني نتاع مارسي يا با دو بريك ثروز without بريك داونز. فماش باركور نتاع نجاح اللي ايتي فريمون ان باركور معناتها كونتينيو من غير فشل من غير تشالنج مي التحدي كونك في نقطة الفشل هذيك معناتها ما تقعدش غادي تو فوا معناتها ما تخافش وتكمل تطيح وتقوم مي باش تقوم فما اون فولونتي بيرسونيل مي فما زاد عباد تشد لك يدك تو فوا معناتها اللي انت لوبجيكتيف نتاعك انا اوكي معناتها سا دوا تيتر بيرسونيل دابور سينو ما كان يجيبوا لك الناس الكل من الدنيا هذه كل باش تنجح ما تنجحش حتى كان تنجح سي تمبورير مي سي سي بيرسونيل اي بي انت انا ديما نقولها حتى من تجربه خاصه اون تروف توجور سكون شيرش tu vois انا مثلا bon باش نحكي على ليكزامبل نتاعي انا جو شيرشي à partir de ok tu acquiers عندك expérience في domaine معين tu fais des petits succès نقولوا tu avances et après tu as تحس في روحك فما capacité tu عندك une capacité pour partager tu vois et tu commences ok tu cherches un réseau شكون هما الناس اللي انا معاهم نجم انا نتعلم mais نجم انا زاد je partage نفيد et là pour moi c'était TTU وقتها j'ai trouvé un article في الليدر un forum مع الكابيتال هيومان je connais وقتها ما عادش كوني سيموني الملتايفه اللي هو معناتها board member و member في TTU donc j'ai posé la question si les américains يقول if you don't ask you don't get معناتها si t'as pas fait cet effort de Z à chercher ce type de réseau et parce que ça émane Z d'un intérêt personnel de partage et d'apprentissage donc là il y a pour moi par exemple c'était TTU et qui m'a dit on est petit mais on progresse خاطر فما la volonté de chacun عارفين رواحنا when we are in why très bien هو يطول الحديث معك الحقيقه منال لكن الوقت يزرف فينا خلينا نحكيو على الانشطه اللي مازالوا القدام ينجموا يكونوا موجودين في الاسوسياسيون ونجموش نحكيو على انه ينجموا معناتها يكون فما استقطاب للكفاءات التونسيه اللي ينجموا يكونوا زاد ممبر في الاسوسياسيون ديجا انا ضحكت خاطر تيتيو عندنا رايقل احنا نحكيو بعد ما نعملوا بنحكيوش قبل اوكي نجم بيان سور اي بيان سور دونك لا ان شاء الله اون بريبار تاع نوتر بروشان فوروم في دبي ان شاء الله في الامارات العربيه المتحده دونك كيما قلت لك اشاك فوا اون سانتيريس ان تيم اللي هو دو فالور اجوتي لي تونيزيان ولي توانسه ولي تالون tunisiens en général et là ça sera sur l'innovation et la transformation technologique d'accord Donc, c'est un sujet, Inch'Allah, notre 4e trimestre. Et là, on est en train de travailler avec deux Tunisiens, ils sont membres et non membres, pour le partage de l'expérience, mais aussi pour pouvoir donner des outputs de valeur ajoutée pour la société civile. Et donc, pour l'adhésion pour TTU, donc, c'est toujours les talents tunisiens qui sont intéressés à travers tunisiantalents.org à travers les membres de TTU, ils peuvent envoyer leur bio et leur CV, c'est sélectif. On veut la qualité, on cherche la qualité mais pas la masse. Par rapport sélectif par rapport au parcours de la personne, par rapport les petites réussites mentales que la personne a fait, حتى par rapport il y a un profil il تحس فيه readiness كما نقولوا احنا pour le progrès et l'apprentissage et surtout on vient d'ouvrir ZEDAC pour ce qu'on appelle TTU members junior les nouveaux les undergraduates etc qui عندهم
le talent qu'il faut pour exceller dans l'avenir ou pour bénéficier du contenu, d'expertise des seniors. Junior ou senior, توا. Et voilà. دونك هما ياخذوا الاكسبيرينس من عندكم انتم بالطبيعه هما الجيل اللي باش يكون القدام وهذا مهم برشا. خلي كلمه اخيره منال. Voilà, الكلمة الأخيرة إذا كانت تسمح لي, je veux rappeler les valeurs de la TTU. Bien sûr. Premièrement, l'intégrité, l'honnêteté, l'authenticité et la transparence qui guident nos démarches. Elle poursuit de l'apprentissage, il y a l'éducation et le développement continu, le respect de la civilité. Nous croyons au respect et l'appréciation d'autrui, respect de la différence, au respect des lois, des politiques et de la société civile, une solide éthique de travail. Il n'y a pas de réussite sans une solide éthique de travail. Pour clôturer, on est ouvert aux talents tunisiens qui vraiment veulent bénéficier de l'expertise, veulent apprendre, mais les seniors et les membres de DTU. Et voilà, petit à petit, on essaye d'instaurer le trust et on veut vraiment un FID de Tunis à travers le capital humain, développer sa compétitivité, développer son parcours professionnel et par la suite influencer son parcours personnel. C'est le seul moyen اللي نجموا نفيدوا به تونس, العمل مع الهارد work, smart work et le développement de notre talent pour qu'on soit compétitif sur le niveau local ou à l'international. واضح. شكرا لك. بارك الله فيك منال. عايشك. وتحية للممبر الكل اللي موجودة في جمعية الكفاءات التونسية المتحدة. إن شاء الله تكونوا معنا في السنة القادمة. إن شاء الله. Merci. شكرا لك. بارك